Tek topraq degil de, söz bile nezaret etile. Qırımda Rusiye işğalci akimiyeti matbuat vastalarına Stalinniñ basqı usullarını qullana, dep qayd ete Meclis azası Gayana Yüksel. Onıñ sözlerine köre, jurnalistlerini qorquta, taqip ete, olarnı faaliyetine çeşit usullar ile keder eteler, akimiyetke boysunmağa istemegenlerni yarımadadan quvalar. Şimdi qatada Qırımnıñ on bir matbuat vastası işine devam ete. Olarğa keder etken matbuat vastalarını yarımadadan quvıp, haber alanını akimiyet tarafından idare etilgen matbuat vastaları ile tolduralar. Rusiye tarafından nezaret etilgen bu kibi matbuat vastaları yarımadada serbest jurnalistikniñ inkişaf etmesini köstermege tırışa. İşğalciler halqara meydançıqlarda bildirgeni kibi, Qırımda qırımtatar ve ukrain tillerinde onlarca matbuat vastası çalışa eken. Meclis temsilcileri ise bu malümatınıñ yalan olğanını qayd ete. Milliy matbuat vastalarınıñ sayısı birden eksildi. Tek basqı arttırmaqtadır. Bu üç yıl devamında jurnalistlerge basqı, söz ve noqtaiy nazar serbestliginiñ bozuluvınen bağlı 460 adise qayd etildi. Daimiy sürette basqı ve ayırımlarğa oğrağan gruppalardan biri, qırımtatar neşirleri olğandır. Qırımda söz serbestligi ve jurnalistlerniñ aqlarını bozğan şahıslarnıñ cedvelini İnsan aqları boyunca haber merkezi, Ukraina haber siyaseti nazirliginen birlikte azırlağandır. Umumen cedvel 60 insandır ibarettir. Olarğa qarşı şahsiy cezalarnı kirsetmege çağıralar.